Wow, lihat tuh guys, kita menemukan ekskavator warna-warni. Wih, keren banget. Kita kumpulkan guys. Kita ambil dari yang warna kuning. Wih, ekskavator keren. Kita masukkan. Wah, ada ekskavator warna pink. Wih, mantul. Terus ada ekskavator warna hijau. Wih, keren sekali. Kita masukkan juga. Wah, yang terakhir nih guys. Wah, ekskavatornya warna biru. Wih, mantul. Wah, lihat tuh banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wih, langsung saja ayo kita kumpulkan. Wah, di sini ada mobil truk pasir, guys. Wih, keren. Kita masukkan. Wah, ada yang warna emas, mobil off-road. Wih, mantul. Wah, lihat nih, ada helikopter. Wow, keren. Wah, ada mobil bus Tayo. Wih, mantul. Lihat nih, ada mobil truk sampah. Wah, mobil kebersihan, guys. Wah, ada Godzilla. Wih, keren sekali, guys. Kita masukkan juga. Wow, ada tank baja. Wah, lihat nih, ada mobil bus double decker. Wih, keren. Terus ada mobil truk tambang. Wah, mantul. Lihat nih, ada yang warna merah. Mobil polisi warna merah. Wih, kita masukkan juga, guys. Wow, ada mobil off-road warna kuning. Wih, wah, jatuh, guys. Kita masukkan juga. Wow, ada motor balap warna kuning. Wah, ada mobil F1. Keren. Lihat nih, ada mobil truk molen. Wih, mobil truk molennya unik, guys. Masukkan juga. Wah, ada motor cross. Wih, keren. Ini mobil pembawa rudal, guys. Wah, mantul. Ada mobil truk molen lagi, guys. Wah, lucu sekali. Kita masukkan. Wah, yang ini mobil pemadam. Untuk memadamkan api kebakaran. Kita masukkan. Ada apa lagi ya? Wih, ada mobil pembawa roket. Wih, keren. Lihat nih, ada kapal. Warna merah. Keren. Terus ada mobil truk kontainer ekspor. Wow, mantul. Lihat nih, ada helikopter baling-baling 2. Wih, mantul. Terus ada bulldozer.
Wow. Wah, ada mobil balap guys. Wih, keren. Wah, ada mobil truk molen lagi. Sepertinya mobil truk molennya banyak guys. Kita masukkan. Wah, nah yang ini yang terakhir guys. Wow, mobil truk molen besar. Nah guys, sampai di sini dulu ya. Lihat tuh mainan kita sudah banyak. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Terima kasih.